Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 28. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ lawn tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve le, Christmas awˬ yanˇ k'oˆ ve yoˬ. Christmas awˬ yanˇ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, December ha pa k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, January ha pa kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Christmas Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi htaꞈ kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ k'oˆ htawˇ, Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yoˬ hehˉ tehꞈ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a jaw ve g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hpaˍ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve le, วาระ a shehˍ k'oˆ ve, hpaˍ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve a poˍ ehˉ awˉ lawˉ peuˬ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ chi online hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ teh taˍ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn k'oˆ a ve yoˬ. Yehˬ k'a nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ bvuhꞈ nyiˇ bvuhꞈ cawˬ ve ceˇ. Yehˬ nyiˇ yehˬ chi awˬ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve, pehˬ daꞈ puiˉ jaˇ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve, paw daꞈ puiˉ jaˇ ve yehˬ nyiˇ yehˬ hpehꞈ ve ceˇ yehˬ k'a. Yawˇ hui ve nyiˇ yehˬ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ htaꞈ te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ hu ve ceˇ. Yawˬ ehˉ paw daꞈ leh yawˬ ehˉ hu leh a shaꞈ hu ve kanˉ, စီးပွားရေး kanˉ tehꞈ yawˇ hui shawˍ leh, yehˬ nyiˇ yehˬ chi teˇ geh a shaꞈ teꞈ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e yawˬ ehˉ hu ve yehˬ, yawˬ ehˉ chi teˇ moˍ lonˉ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la hpuˇ la ve le. Uiˍ la daꞈ la ve teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa maˇ la hpuˇ la ve chi, hk'awꞈ nyiˇ hkeh gaˬ leh k'oˆ k'o, teˇ ha leh teˇ hkeh gaˬ ve ceˇ nyiˇ yehˬ paw ve naˉ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yehˬ nyiˇ yehˬ chi maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ k'o le, yaꞈ daꞈ tawˆ la ve ceˇ. Maˇ hawˍ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ daꞈ ve pa taw nyi ma zuhˆ ve, nyi ma chawehˇ ve, nyi ma beuꞈ ve, hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ leh k'oˆ leh meuˇ, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkoˇ haˆ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ teˇ yehˬ k'o, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkoˇ haˆ pehꞈ. Oˇ ve teˇ yehˬ k'o k'oˆ ceˇ, ngaˬ g'a kuiˬ ve yawˬ teˇ hkoˇ haˆ pehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ nyiˇ yehˬ awˬ hk'aw lo paw daꞈ leh hu laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'e te laˬ chehˇ ve yawˬ ehˉ hu ve kanˉ, teˇ ha leh teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw heh nawˬ 50 hkeh yuˬ k'ai, ngaˬ 50 hkeh yuˬ a k'oˆ ve, nyiˇ yehˬ chi pehˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ ha leh teˇ hkeh hpehꞈ ve teˇ hkeh chi k'awˉ a ve chi k'oˆ ma leh, k'awˉ a ve teˇ hkeh, k'awˉ a ve oˇ ve teˇ hkeh chi yuˬ maˇ laˬ le. Dawˇ a leh tiˇ tuˬ ve awˬ shaˍ pehˍ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh yawˇ hui chi jehˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ le, yawˬ ehˉ chi teˇ hkeh a yawˇ hui pehˬ maˇ hawˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ hpaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e htaꞈ k'oˆ leh k'o, yawˬ ehˉ chi ve aꞈ, teˇ g'aˇ leh dawˇ a leh awˬ shaˍ teˇ g'aˇ teˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ yuˬ tuˬ kaꞈ nawˬ kaꞈ shaˍ hpawˇ maˇ cawˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw chi hk'e te a. Laꞈ sha hpaˇ lo ngaˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpawˇ lo ve awˬ mvuh hk'a peu-eˬ chi ngaˬ shaw nuˇ yuˬ a k'oˆ ceˇ le. Cawˬ ve teˇ hkoˇ chi awˬ hk'e nawˬ yuˬ k'oˆ ceˇ le. Laꞈ sha paˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e oˇ paˇ chaw paˇ te leh sha hpawˇ cawˇ leh, yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve yawˬ ehˉ awˬ mvuh hk'a peu-eˬ shaw geh yuˬ yiˍ te te piˇ ve ceˇ. Teˇ paˇ chi awˬ hk'e yawˬ ehˉ awˬ mvuh hk'a biˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ paˇ chi yawˬ ehˉ awˬ mvuh teˇ mvuh ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˬ ehˉ chi aˬ ma te leh k'oˆ kaˆ jaˇ ve pa taw leh, suh sheˍ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ ပြဿနာ lonˉ yoˬ k'awꞈ caˍ daꞈ ve yehˬ k'a nyiˇ yehˬ nyi nyi, nawˬ yawˬ mvuh teˇ g'uiˬ shaw noˆ chiˇ baˬ ve shaw geh yuˬ ve pa taw leh yawˬ ehˉ kaˆ jaˇ ve pa taw suh ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ leh, yaꞈ daꞈ chi ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ laꞈ mehˍ paˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ, laꞈ sha paˇ chehˇ teˇ g'aˇ g'a htawꞈ k'oˆ leh, nawˬ yawˬ ehˉ awˬ mvuh maˇ g'uiˬ, maˇ geh yuˬ ve maˇ noˆ yuˬ ve pa taw leh, yawˬ ehˉ awˬ to awˬ hk'aw lo naˍ naˆ chaw paˇ awˬ paˇ naˍ naˆ heh ve maˇ shuˍ daꞈ ve, oˇ paˇ heh jaˇ ve pa taw yawˬ ehˉ chi suh ve k'oˆ leh venˇbaˆ caˍ daꞈ ve ceˇ. K'awꞈ te k'awꞈ te leh yawˇ nyiˇ yehˬ chi yehˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ chi k'awꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ gaˬ le k'oˆ k'o, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ chi leh, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo gaˬ ve ceˇ le. Teˇ yehˬ kaꞈ a shaw maˇ piˇ naˉ le, g'awˬ daꞈ chiˇ veu leh suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ a hpehꞈ le k'oˆ k'o, kanˉ kaꞈ g'a haˇ e ve, awˬ yanˇ kaꞈ peu e ve, g'a sho e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ muˆ chi peuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ, yawˬ ehˉ kanˉ chi le. Te te leh awˬ hk'e, hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw paˇ kaꞈ, chaw paˇ kaꞈ, laꞈ sha paˇ ve teˇ yehˬ kaꞈ, laꞈ mehˍ paˇ teˇ yehˬ kaꞈ, nyiˇ yehˬ nyiˇ yehˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'a cawˬ ve teˇ hawˇ baˬ leh awˬ hk'e suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ te yaˇ tuˬ jiˇ aꞈ piˇ ve, awˬ leh meuˇ yehˬ nyiˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo shu geh kaꞈ k'awꞈ chiˇ a leh awˬ hk'e hpu k'awꞈ chiˇ a leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ piˇ kaꞈ yawˬ ehˉ ve kanˉ chi maˇ peuˬ a ceˇ. Awˬ co-e awˬ caˉ hk'a gaˬ jeˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ awˬ lawn yawˇ tehˆ maˍ laˇ ve naˉ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'aw lo laˬ ve, aˬ htoꞈ ma ca te la ve leh naˍ, yaꞈ shehˆ htaˇ ve yehˬ nyiˇ yehˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon le, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ a poˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve le. Venˇbaˆ ca daꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chaw yaˇ venˇbaˆ pfuhˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'o, venˇbaˆ chi pfuhˍ tuˬ, venˇbaˆ ca tuˬ, venˇbaˆ mawˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ pa G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te leh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ yaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve le. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha chi nyi maˇ haˆ. Haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a loꞈ la ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo venˇbaˆ k'oˆ ve ko tiꞈ taˍ ve, ko tiꞈ taˍ ve, lehˬ g'oꞈ pa lonˉ chi ve htaꞈ te paˆ g'a tuˬ awˬ pon, htiˍ paˆ tuˬ, yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon, yuˬ mehˉ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a k'oˆ k'o hk'e, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ, mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 13 leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ ma ca la ve le. Aˬ ma pa taw leh paw la keuˆ la ve le, le chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ ce. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon te te law. Lehˬ venˇbaˆ g'a te aˉ taˇ muiˬ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yaꞈ yeuˉ ve, lehˬ a shu yawˇ venˇbaˆ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ te tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e lehˬ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ haꞈ haˉ te tuˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ maˇ daꞈ ve te ve, maˇ daꞈ kuiˬ lo k'ai ve, shu aꞈ venˇbaˆ pfuhˍ piˇ ve, shu aꞈ venˇbaˆ ca ve, shu aꞈ venˇbaˆ nyi mawˬ ve, a laˬ, venˇbaˆ te ve k'oˆ ve chi k'o k'awꞈ te sha jaˇ law chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Taˇ leh g'a k'oˆ k'o hk'e yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, teˇ cehˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ la ve te na, aˬ ma te k'o venˇbaˆ teˇ nyi mawˬ ve, nawˬ aꞈ pa taw yoˬ, nawˬ aꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, leh awˬ pa awˬ e k'o yaˇ pa taw k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o awˬ pa awˬ e k'oˆ ve, awˬ pa k'o awˬ e yaˇ paˇ pawˍ ve k'oˆ ve, aˬ ma te le venˇbaˆ teˇ ca daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, yehˬ k'a teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ca daꞈ chehˇ-oˬ law. Hkui piˍ taˇ naˆ la mehˍ, nawˬ suh kaꞈ ngaˬ maˇ laˬ, ngaˬ suh kaꞈ taˇ laˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi ca daꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ ca daꞈ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi yehˬ paˇ yehˬ keu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la cawˇ law. Maˇ nyi gaˇ-oˬ, maˇ mawˬ gaˇ-oˬ. Leˍviˆ baˆ tiˉ nyi piˇ-a k'o mehˆ shiˍ nyi-a k'o, yaꞈ kuiˬ tiˉ mawˬ ve le. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a sheh htaˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo suhˍ shaˍ a loˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve venˇbaˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yuˬ ponˬ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve k'oˆ ve chi, oˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te chiˇ vuˬ laˇ leh yaꞈ nyi 20 hk'awꞈ lo gaˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ponˬ-a k'o htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ teˇ k'awꞈ ca daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi shu htaꞈ laꞈ naw juˆ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'aw lo cawˬ ve toˇ laꞈ, a shu yawˇ te taˍ ve, a shu yawˇ hpehꞈ taˍ ve, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, ngaˬ hui k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan yawˇ hkanˍ pfuhˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ le awˬ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ca maˇ mawˬ taˍ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi a ma pa taw le, nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve ceˇ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon le. Ha lehˬ chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ la peuˬ, ngaˬ hui k'a chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a ma hpehꞈ chehˇ le k'o, nyi ma maˇ daꞈ leh nyi ma zuhˆ jaˇ. Nyi ma teˇ hkui teˇ hkui beuꞈ hk'e jaˇ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh htaˇ ve yehˬ k'a nyiˇ yehˬ nyi awˬ hkuiˉ peuˬ k'o daꞈ ve, hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, cawˇ daꞈ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'awˇ ji teˇ taw te leh awˬ leh meuˇ shu iˉ hpawˇ maˇ daꞈ ve chi a ma pa taw k'o, nyi ma zuhˆ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve chi a ma pa taw hpehꞈ tawˆ la k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceˇ mvuhˇ shawˉ tuˬ la ve awˬ yanˇ te leh, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, ကောင်းကွက် naˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ 10 ceuˬ a maˇ te biˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve nyi ma cuˇ leh nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi 10 ceuˬ awˬ lonˉ te tawˆ la puiˉ ve ceˇ. Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve to taˆ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. A ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la le, nyi ma zuhˆ le k'o, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma zuhˆ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ a maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma zuhˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ a nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chi a ma pa k'o awˬ suhˍ shaˍ k'o nyi ma zuhˆ ve, nyi ma sha hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ la k'o a ma te k'o nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve chi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ baˬ tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 2 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve pa taw k'o leh, nyi ma yawˇ ve nyi ma, nyi ma zuhˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, a shu le jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ yoˬ. Yaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˆ lawˬ. Yawˇ awˬ co awˬ caˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ kaꞈ nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:19-21 awˬ hk'aw lo nyi k'o, a ma g'a mawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te ve kanˉ 15 lawˬ cawˬ la, 10 lawˬ hpaˆ cawˬ la le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui te hk'e jaˇ ve chi, teˇ lawˬ paˇ lawˬ, 15 lawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve chi, a ma pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ daꞈ ve kanˉ tiˉ caˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ tiˉ veuꞈ deh chehˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o, yaꞈ k'aw g'a yaꞈ k'ai taˍ ve, g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ, chaw yaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ le. Nyi ma zuhˆ tuˬ, awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o ha lehˬ ve chi kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ bon, ha lehˬ ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ paˇ lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a caˇ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chi a ma le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ jaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve pa taw, oˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le chaw, chiˇ mvuh ve hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi sheˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh tawˆ la taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ k'oˆ law. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 20 awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la ve ce. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, lehˬ, a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon yuˬ laˬ ve maˇ heˆ law. Ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ laˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a veuꞈ deh ve teˇ yanˇ le le chi, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ chehˇ aw law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ te chehˇ k'o, ha lehˬ maˇ g'a. Nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuꞈ deh k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ shiˍ hpehꞈ ve ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh yuˬ k'ai ve leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ laˬ ve ha lehˬ ve awˬ bon geh teˇ geh chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve htawˇ ca te la ve le. Shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ law. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ le. Nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ. Shaˍ taˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kaˇ laˇ k'o, nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mawˇ pehˉ pehˉ hpu te leh mawˇ chaw hpoˆ hpoˆ te a laˇ k'o, nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ ve hk'e le. Teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai yoˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ ve chi hk'aˬ hk'e tawˆ la ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ce tawˆ la ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ yawˇ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 20, 29 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ e hpehꞈ ve Maˍriˆ kaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ puiˉ a law le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Maˍriˆ geh laˬ ve yoˬ. Awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ miˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'o, yawˇ aꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ teˇ ceuˬ teˇ law g'a mawˬ ve. Maˍriˆ lehˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ leh, naꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Maˍriˆ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Yawˇ na maˇ g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ shiˍ kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ jaˇ ve le. Haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve, maˇ te gaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ te gaˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve, chaw a ma pa taw k'o nyi ma shoꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Maˍriˆ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi a ma k'oˆ gaˇ ve leh naˍ k'o, nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve. A k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui ve nyi ma, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve leh naˍ le. A sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ, nyi ma shoꞈ shaꞈ a laˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chi chiˇ mvuh hkawˇ maˇ tawˆ la le. Shoꞈ shaꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la chehˇ ve. Maˍriˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ le. Yawˇ aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a paw la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo Maˍriˆ ve nyi ma hpehꞈ bawˬ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ chi shiˍ la law. Maˍriˆ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ k'oˆ htawˇ le, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ luˬ htaꞈ cuˇ leh yaˇ g'a hu tuˬ ve, yaˇ g'a paw la tuˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve k'o, yawˇ g'oˬ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve g'oˇ peˬ, yawˇ ve yaˇ luˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ, nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve, shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ponˬ k'ai ve law k'oˆ ve chi, shehˆ law teˇ law g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawn teˇ lawn leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi g'a tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ law. Piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le piˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, Christmas tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Christ, Eˍlaˍsaˆ hkawˇ hpehꞈ ve Christ, Christos k'oˆ ve. Hk'e k'o, tcuhˉ kuiˬ chi a ma le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le, beˆ teˇ hkanˍ dawˇ tuˬ, G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Christ tehꞈ k'oˆ ve le. Mass tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw moˍ chaw cu lonˉ le, miˬguiˬ yaˇ, လောကသားများ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw moˍ chaw cu leh pawˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, le Christmas k'oˆ ve, a ma tcuhˉ kuiˬ g'a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh ca chehˇ la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ geh lo ca chehˇ la ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ leh hk'a shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ geh ca pawˇ daꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw hk'a yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve k'o, chaw yaˇ geh lo ca chehˇ la ve, chaw yaˇ geh lo ca pawˇ daꞈ la ve leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ chi k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tcuh kaˍ awˬ kaˍ te piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. A pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw yaˇ awˬ pon yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chi aꞈ teˇ law g'a k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, laꞈ shawˍ teˇ maˬ g'a ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ shawˍ g'a ve deˇ deˇ law chi teˇ a pa, Christmas a pa gaˬ la le. Hk'e k'o laꞈ shawˍ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le piˇ daꞈ chehˇ ve laꞈ shawˍ, paw nyi laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve cawˬ ve, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh taˍ uiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ g'a ve cawˬ ve, haꞈ jaˇ ve pa taw leh piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ k'awꞈ cawˬ ve hk'e le. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ kaꞈ cawˬ leh, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ htawˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve haꞈ jaˇ ve pa taw piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve le, ca htu ca tehˆ leh, ca shawˍ nyi leh maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi le, piˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ g'a haꞈ yuˬ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a htiˆ faˇ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ teˇ caˇ shuˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve le, awˬ bon g'a taˍ ve maˇ jaˇ ve le, paiˍ saiˍ mvuhˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ tcuh piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve k'o, chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve le. A poˍ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le k'o k'o yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve, yawˇ yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ g'awˬ hoˆ tiꞈ a leh, htaꞈ ma te chehˇ le k'o k'o, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh awˬ lawn teh leh, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ a leh awˬ hk'e, teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ gu chehˇ ve le. Yehˬ miˉ g'aꞈ leh gu chehˇ ve maˇ peuˬ puiˉ teˇ nyi taˇ vaˇ gu ve yoˬ le. Htawnˍ ha te le Christmas awˬ lawn teh ve le. A shu aꞈ kuˬ piˇ a ve, a shu aꞈ hpeˆ piˇ a ve, a shu aꞈ laꞈ k'oˆ piˇ a ve, hk'aˬ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ laꞈ k'oˆ piˇ a ve kuˬ piˇ a ve, oˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ laˬ sheˍ nyi kaꞈ, yehˬ miˉ teuˆ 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 htawˆ a laˇ ve k'o, a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'aw lo yehˬ miˉ htawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a oˇ ve teˇ yehˬ chi yehˬ miˉ ca hpaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu g'a mawˬ ve k'o, yawˇ kuˬ a ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ law ceˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ le, yehˬ miˉ hpeꞈ g'uˇ suhˍ huˉ a ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a chi ve teˇ yehˬ hk'aˬ hpehꞈ tuˬ le dawˇ nyi le. Gu leh kaꞈ maˇ peuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu ve maˇ peuˬ puiˉ, chehˇ kuiˬ ji ve maˇ peuˬ puiˉ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ ti hk'a dehꞈ te maˇ peuˬ puiˉ. Aˬ htoꞈ a shu awˬ pon le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn te leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ haˉ laꞈ tcuh laꞈ haˉ mawˬ a teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'o leuˉ leh chehˇ kuiˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ teh tuˬ ve le k'oˆ ve yehˬ k'a oˇ ve chi ca ti ca maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn chi ve chi, a poˍ ehˉ k'oˆ htawˇ, chehˇ kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Christmas tehꞈ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve, g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Piˇ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a htaꞈ piˇ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ yuˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ piˇ g'a k'o, shu aꞈ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le. G'a tuˬ awˬ pon, g'a hk'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, cawˬ hk'oˆ cawˬ tuˬ awˬ pon, maˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon, lawˇ hpaˆ uiˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ yuˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ sheˆ chehˇ pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve pa taw leh hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon tiˉ te chehˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ ngaˬ hui gu peuˬ e laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ pa taw leh, g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. A sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve awˉ lawn yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve. Aˬ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ ve tiˉ te daꞈ chehˇ k'o, suhˉ te daꞈ ve tiˉ te chehˇ k'o, lehˬ G'uiˬsha a loˍ ca maˇ mawˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ ca maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaˇ pa taw nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve ha lehˬ tuˬ awˬ bon piˇ tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laˬ ve chi ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ laˬ ve law. Shehˆ law teˇ law nyi ma shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon Christmas awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hpu peuˬ maˇ jaˇ ve, lehˬ teˇ hk'awꞈ le k'o chi teˇ yanˇ leuˉ leh hpu peuˬ maˇ jaˇ ve, lehˬ tcuh hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve, lehˬ shu awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi sheˍ ve, hk'a k'o dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma chi hpehꞈ bawˬ ve shoꞈ shaꞈ ve teˇ g'aˇ loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, chi hk'e te shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la ve maˇ heˆ. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawn teˇ lawn leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yawˇ shu awˬ pon kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ca chehˇ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ awˬ pon piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yawˇ shu awˬ pon kanˉ te ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Lehˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ yeˬ ve law k'o, lehˬ mawꞈ k'aw hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve law k'o, oˉ nawˬ neˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˉ te chehˇ ve law k'o, laꞈ sheh maˇ chi peuˬ a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. A pa taw leh yawˇ shu awˬ pon kanˉ te ve yoˬ. Shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ a shaꞈ chaw yaˇ awˬ pon tanˇ tuˬ awˬ pon, piˇ taˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laˬ ve law. Ngaˬ hui ceh tiˉ chehˇ kuiˬ piˇ ve maˇ heˆ law. Chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la tuˬ, daꞈ ve sha taˇ shu htaꞈ hto piˇ tuˬ ve, daꞈ ve laꞈ shawˍ shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˍ piˇ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ ve leh, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ teˇ caˉ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ pehˍ piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2020 k'awꞈ ve Christmas lehˬ, hkuˇ ve 19 awˬ lawn te leh hk'a sha sha-e te maˇ g'a k'oˆ sheˉ htawˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laˬ ve law k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ chi awˬ bon maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.